Bienvenidos a Viajando un poco. Yo soy Romina. Yo soy Adrián y suscríbete y dale like. Hola gente linda, esperamos todos sigamos bien. En esta ocasión con Adri vamos a estar recorriendo las playas de Miramar. Vamos a hacer una recorrida por la playa, por el centro y después vamos a ver dónde comemos. Bueno, Adrián. Así es, acompáñennos en este día tan soleado y lindo. Vamos a empezar por acá, que es la playa Morena, y seguimos por el cartel principal de Miramar, que ahí te conduce hacia la Piedra. Exacto, esperamos que nos sigan acompañando y que puedan con nosotros disfrutar este hermoso día. Vamos, sigamos.
y comida, claro. Comida toda la playa, papita.
Miramar, Miramar, Miramar,